Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Къе чун Ичинрин хуьруьз атанва, чи са хизандиз догазификация программада социальный, этот, на внутридомовое газовое оборудование, идиз расходнавай такьатрин пул къахканва инсанрив, гьакӀ хьана чун иниз атанвайди я къе, гьа и кӀвалахдал внимание гана, фикирдиз гъана. ГьакӀни ва маса догазификациядин программадик квай инсанривай подавать жезвай документар управление социальной защитыдиз. Гьана авазва инвалиды первой группы, второй, третьей, мобилизованные, семьи детей-сирот, ахпа рахти, ва мад маса категорияр ава, которые подпадают под эту социальную догазификацию. Кьве кас чи районда мадни подавать авунва соцзащитада, социальный, гьелелиг документар рассматривать авунвач, дугурна Махачкъаладиз, гьабурузни са варз, кьве варз гьабурални пул агакьда. Мад сеферда инсанриз лагьана кӀанда, вуч документар, основной гьихьтин документар кӀватӀун паталди, абур гьиниз обращаться хьана кӀанзавайди? Основной документар кӀватӀун паталди зелёнкаяр, просто наши документар, кӀвалин, чилин, ва и хизанда авай вичин личный документар, паспорт, СНИЛС, газ гъайидалай кьулухъди акт подключения к газовым сетям документ авайди я и договор с газовыми сетями. Это после того, как газ тухвана лицевой счёт къакъатдалай кьулухъ, гьа вахтунда газовый службади гузвай кьве документ ава. Амма документар вири жуван личный документар я предоставляться, ахьтин четинвал, ихьтин чӀехи документ авун герекзавач. Мад гьинра ихьтин, где ещё сделали догазификацию? В каких населённых пунктах района? Догазификация Кьасумхуьрел, Шихидхуьре, совхоздал тухванва, Макьарал тухванва, Эминхуьре тухванва, ГъитӀягъа тухванва, мобилизованныйриз, даже кьве хизандиз мобилизованные попадали, гьабурузни тухванва чун догазификация программада. А есть ещё газ не доведён? Авазва чи хуьре населённый пункт, это селение Хтун. Гьам чна кхьей тир письмоярни Минэнергодиз, Республики Дагестан. Они включат в план мероприятий по газификации села Хтун на 2024 год. В 2024 году чаз Аллагьди гайитӀа газ жеда Хтундин хуьрени. Ана шумуд хозяйство? Хтундин хуьре, ну, примерно са 20-30 хозяйство ава гьана. Гьам са хуьр яни? Са хуьр я, да, Шихидхуьруьн поселениедик акатзавай са хуьр я районда. А так Кахцуг уже провели газ, газовые линии всё проведены. В этом году обещают, что газ уже впустят. Все работы уже завершены, на стадии согласования всех министерств сейчас. Сад лагьайди, заз квез атай чухсагъул лугьуз кӀанзава, атана и месэладиз фикир гузва. Гьелбетда, им хъсан кӀвалах я, чухсагъул чи президентдиз, ихьтин социальный поддержкаяр ийизва, гьакӀ са шумуд ам авазва поддержка ийизвай чи кесиб халкьар, тем более исятда чи хуьрера гьахьтин кесиб халкьар, капӀ тийизвай хизанар, гзаф аялар авай хизанар гзаф авазва. ГьакӀ хьайила гьахьтин ихьтин куьмекар и социальный, гьам догазификация ва маса рекьерани ацӀанва, гила виринал чна текрардач. Гьахьтин куьмекар гайила, гьелбетда, и гзаф аялар авай хизанриз гзаф регьят жезва. Гьадалай гъейри за сифтени-сифте лугьуз кӀанзава, чаз и хуьруьз газ гъайи глава хьайи чи Нариман Шамсудиновичаз чӀехи чухсагъул. Гьадан куьмекдалди чаз хуьре газ хьана. Чаз гзаф регьят хьана и кӀвалахдин патахъай, гзаф чухсагъул лугьузвайди гьам чи патай, чи жемятдин патай. Гьадахъ галаз сад хьиз и догазификациядин вопрос аватайла инал куьмек гана чаз газовый идаради, ана хъсан гъавурда авай рушар ава, гьабур чаз дуьз гъавурда туна, гьа документар туькӀуьриз куьмек гана. Ахпа гьадахъ галаз гьа, ана Муслим стха авайди я, гьадани куьмек гана. И сад рикӀел алатзавай зи, и газ гъидайла чаз куьмек авур, вуч тир адаз лугьузвайди, газ гъиз хуьруьз гъайи Телман стха авайди я, ана Новомакади. Гьадан ада кваз гъайиди я, гьада лап хъсан дуьз гъана турбаяр, дуьз вири гьар са кӀвалин патав виридаз газ гъана, чухсагъул гьадазни. ГьакӀ заз лугьуз кӀанзава исятда чи глава администрации Саид Мусиновичаз чухсагъул, гьадан гзаф куьмек ийизвайди я, гьар са хуьруьн къайгъудик квайди я. Гьада фикирдик кваз и кӀвалахни чна куьмек авунвайди гьа касди, и администрациядиз виридаз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, и кӀвалах вилик кутур. ГьакӀ собесдин работникрини документар, герек документар вуч кӀанзаватӀа хкиз туна, вири документар гъана, и аялриз инал гьам бесплатно хьана, къачур, гьабуру къачунвай инал котёл, маса затӀар, гьа пул гьабуру ана чаз куьмек гахкана, куьмек хьана. ГьакӀ хьайила и кӀвалах чи вилик акатна. Чухсагъул квезни, вири работникриз чи администрациядин. А гьикьван вахт кьуна гьа вири кӀвалахар? Акьван яргъи вахт хьайи туш, документар кӀватӀ хъувуна, газ гъана, атана акуна, килигна, ахпа са кьве варз вини кьил документар вахкана гьаниз, уже чаз гьа социальный куьмек атана. Чухсагъул.